Maikanem, Abilin. Tinapalapas. Pinatgan da Rodrigo kan Carlota, tikid daw ni Ella, ang mga alada iti gwardya iti mansyon. Gaputa maawatan dati kasasaad ni Ella, ken kayat damat a protektaran da itoy. Kabayatan na, simmalog mat ni Ansong manipud iti kuta da, tapno mapan agkalap iti damag, may papan kada ami kan lando. Gaputa di namatan mauray iti panagsublida iti kuta. Naglayon ni Ansong iti kalapaw na. Ket idiin lukat na ti ridaw ti kalapaw na. Nakita na ti surat ang naggapaw kinilando. Itagagayem, at 20 tuloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem, Abilin! Ha? Naggapo kinilando. Basag ti bagbaga na iti surat na. Dakas tinapasamak kada kami kini ami. Intalaw dagiti pasurot ni Don Simon ni ami. Ket pinaltugan dakmat. Natamaan ti sakak. Ngem agpapaimbagak itan. Addaak ita iti kalapaw ni Tata Santos. Iti akin amyanan apasag. Oh, nukasta, dakas tinapagtindalando. Naturad kayo! Gaputad da igam nyo. Idinto ta siyak katawan igam ko. Talaga atang sitkamot gayam, ami. Nagbaliw ka na. Sa balikaitan. Da kayo din ang balbaliw kanyak. Ngem magustuak ti kinaturad mo a babay. Saan ka pa yapatay nita? Gaputa makaritakan ka. Kaslakar-karitam ti kabagalan mi. Akaslab dabael mo kada kami. Talagang ata. Isungagsak ka na kayo. Oh, nasakit ti panangkitam kanyak. Nagtadam dagiti matam. Patayin daklangan. Sandak nga ipopo ka kastol. Anya? Di ka maawatan. Labanan nag. Ngam kayat mo matgayam ti matay. Ngam di ka danag. Dumting to na ita tiyempo. Ngam ita. Saan da ka pa'y lang apatayan. Gapo. Tapakay ranudan da ka. Awan ti makitak ita iterwar ti mansyon. Diyak makaid na. Gaputa isulat ta dayta ti adday ti panunot ko. Ti panagsubli dadon niya anita. Amangan no umay darumaot dito eh. Kat patayan dak. Adda ka bayam dito, Ella. Ito'y akin nga to apaset ti mansyon. Sapsapulin dak ka di, Ma'am Carlota? Ay, pasensya ka yun Anya ti ipatrabaho yung kanyak. Aramida ka dagos, ma'am. Awan, Ella. Saan ka ngamin ang makita dita baba? Iso analagip ko nga amangan no adda ka dito eh. When, ma'am, kanayon ti kaaddak diti akin nga to apasat ti mansyon. Taaglarga bistaak. Ella. Jak sardayan ti aglarga bista dito'y, ma'am. Amkag ngamin nga amangan no agsublida Senyora Anita. Kat anya pa'y ti aramidan da dito ay. Di kagdanag, Ella. Adda mo ten gwardsya ti mansyon. Uray dalatalo. When, ma'am, kat agyaman pinatgan nyo tikid daw ko. Ngam, agdanagaklat ta. Tadi tay ammo ti panagsublida. Iso akanayon ti panaglarga bistak dito ay. Tapno masakbayan tayo na bilang. Ala, saan ka aparitan ni iti day tangar aramidam, Ella? Nasaya at matket di tapno makapagsakbay tayo. Lupay kasta.
I-relax mo ti bagim. Ti panunot mo. Tabadimat no day talatan kaya day ti panunot mo. Jak ngamin kayat nga adda madangran kada kayo, ma'am. Amangan no kagura nakto ni Victor no mapasamak ti kasta. Kan maysa, no adda man madangran, saan kumaada kayo? No dikat siyak. Addan gwardya tayo. Isuati ka nagpanunot, iti kasta. Tinasayaan, bumabatan. Mapanta iti kusina tag meriendata. Mama, Umay kakit din, Ella. Saanin aday ta ti panunutam. I-relax mo ti panunot mo. Talaga nalaing kayo, madam. Talaga na't nagtilata at pinuntiryayo. One part. Nalaingak pa'y lang, apo malto. Bilibak, Oh, iha! Abda ka ba? Umay kayo sarong karan, mama. Yam ko na ni nanain siya nga da kayo diti likod ti mansyon. Ala, iha, umay ka. Isuro ka, apo malto. Ha? One, iha. Isuro ka, apo malto. Iti kasta, makasursuro ka. Kasta, Ma'am Rina. Sirigam tilata. Okay. Kalpasan na. Kalbito mon tigatilyo tapaltog mo. Okay. Jak na puntaan tilata, mambay. Sana parikot day ta. Maala day ta iti praktis. Kanayunam ti agpraktis tapno makasursuro ka. Kasla makaritaan. Sige, mangbay. Kanayunak man ti agpractice ang pumalto. Takayat ko ang matinag ko day taalata. Wana, ma'am. Ang daklat ta amang isuro ka na kayo. Agyaman na. Sige, ma'am. Sirigam maninday ta alata kat paltugam. Natamaak! Saan pala nagbalo ti kinalaing ko, Apo Maltog? wan nga rod, sir. Nalaing kayo gayam ako maltog. Agyamanak. Oo, sige. Isuro ka, Ella. Ay na, talaga kayat ko ti makasursuro, sir. Agyaman tada kayo amismo tinag ko nang agsuro at. Kasapulan ang makasursuro ka. Tadamad gayam mangisiksikat itibiyag mo. Sir, Sige. Agsanay ka, Apo Maltog. Ella, isuro ka. ay na, kamodyanan na. Napunta ak, sir. Napunta ak tilata. Well, napuntam, Ella. Ay na, kasla jackpot yan, sir. Tsambalang na ijay. Lalala. Ituloy mo, tagsanay. Atoy. Kukuam na iti apaltog kanina. Idulin mo, tapno ada pang salaknib mo iti bagim. Mama, apay ngay kandak iti palto. Kan apay asalak ni bakti bagi. Iti anyaga po. Iha, di mo amo ti mapaspasamak. Laglagi pam amay sa amayor ni papam. Kat adda dagiti manggurgurakan kuana. Gapo iti kinamayor na. Anya ti amom. Nga mga nusika ti pangidas alan da iti sakit tinakam da. Anya? Iso anas kami adamot paltog mo. Apang salaknib mo iti bakin. Kano ti panangiwayat ti iti plano, Anita? Iti kabiita na panawan, Simon. Sige. Bagam dang iti pasurot ta nga ganad da. Di ka agdanag. Gaputa adda aktumot lang iti dayta aguntaway. Anya? Sana. Narigat na sumurot kanto kadakwada. Awan na talaga ti panunot mo, Anita. Tanya ko mati-matino bilang tada. Kasanon no mabulilyaso wano adadakes na mapasama. Kat matiliw kayo. O, anya lang ang timako na ti tao.
Anya, Iswa na riga ti pampanunutan. Saan kan na makiraman? Baya madagiti tao ta at tinay. Agyaman nagtanasarakan kamot lang, Lando. Mangansong, pakawanan ba kami kanyami? Saan nyo abasol tinapasama kada kayo? Takas tinagbanagan nyo. Niyami mangansong. Diyak mo na niya tinapasamakan ko na. Aday ta iti ima dagiti pasurot ni Don Simon. Sigurado ka, Lando. Saan ka kadya nagbidot? Siyak ti makapanagnag asaan ang nagbidot ni Lando, Barok. Gapota nakitak ti panangpaltog dakin ni Lando. Aniya. Mangansong, sa pulong ni Ami. Amangan no pinagaramidan kan iti dakas. Bayan nakpailang dito Tanatalganak dito Asikaswom ko man ni Ami. Lando. Sa pulag ni Ami. Surutan nak Mang Igme! Mapantay jay turod! Ya! Ya! Sumursurutak na to! Ya! Ya! Kayat ko ti mapan ijay turod! Sige, ma'am! Uyugan ka! Magpintas mo't daan dito, ma'am. Iti, kabaya ko iti asyenda. Itala nga yung mayag dito. Anya? Italaan? Uy, ma'am. Sana kami naman nagpasyar. Kano malpas ti trabaho iti asyenda. Agdaklatan iti kalapaw ko ta, ginanaak. Diyak makapaspasyar. Kasta? Amam ka di, Mang Igme. Napatagday ka adis sa kanya. Dito'y turod. Juan, gapot na malaglagip ko ni Victor na daak dito. Victor? Ni Victor? Juan, apay? Amamom ni Victor ang kaayan-ayat ko? Ha? Ako? Ay, sa ma'am. Kanagnagan na lang siguro tayo, ma'am mo. No, kasta kailiw ko ni Victor. Umayak lang ta dito'y turod. No, apay ba't namin ang naging natayo kami? Ha? Nay, nagduluha ka mata, ma'am. Diyak masarkadan ti pa nag-arupos ti luhak, Mang Igme. Gapot na talaga kailiw ko ni Victor. Kailiw ko ti kayan ayat ko. Ang kayanas ka na. Dito'y turod ti papanan nyo. Nukas na kaili mo ti kayan ayat mo, ma'am. Gapot na ito iti saksi iti ayan ayat mi. Daytoy aturod ti saksi itinapod no panagayat mi ti tunggal maysa. Kasta ka di, ma'am. Kat nakasta nga umayak dito'y turod. No maililiwag ka ni Victor. Makarik na ak iti pan nakabangar. Kasla maupap ti iliw ko. Ma'am, Pasensya ka na. Tas ikamatan ti pangibagbagak iti daytoy ang marikrik na. awan parikot, ma'am. Manakaw ta. Sidadanak lata. Sumurutin ka, no? Kasta nga umay ka dito'y turod. Uyugan ka lang ka, ma'am. Kasto'y tinapanunot kong aramidag. Tapno mamwak, no si bibiyag pay lang ni Ami, wano pinataydan. Mag-apply ka kas may sa at tao da Senyor Simon ng ansong? Juan, kasta ti pampanunutak nga ramiden. Ang mga no, may sagmak kalaeng, Barok. Saan mo't siguro? Saan mo't amabali na baybay ang tayulatan ni Ami? Mala, no, day tate mo manasayak. Aramidem. Agan nagkakuma, Barok. Juan tata, Magandang ka mang ansong. At datlat ta dito nga guru-ure kada kayo. sige, katagpapigisa ka. Agpaimbag ka dagos, Lando. Saan ka na makalisi kanya karisabong? Kukuha ka ita. Ti awanan pa ati mo niya. Umay ka manamba. Tinaparakupan! Kinayak mo tilapay ako, anay ko. Anay ko, kinuntaran ti. Ito nga, ang
babae. Ikaw, hanggang di nagmaabak. Ha? Naman na rin itibuot. Ita, kukwakan. Kukwakan! No kasta, at banituan iti silid day nga ami. Wen, boss! Itay paya. Ti salbag atungan. Talaga di nasardengan ni ami. Jaga mo no anya aramidon na itan, iti dayjay nga ami. Ta itay pay matasimrag iti silid ti babae. Salbag atungan. Anong bayak man langan? Ang gayam. Kumusta tinapastrag ita ang lawas? Maya, boss! Ato manan ti naornong iti kaha. Gapota, agtultuloy lang tamat ti kaada ti customer. Kanti pagsayatan na, at dalatan na lagaw ang marihuana. Ado, ti gumadang. Nasayat. Managsakan lakit din ni madami ti daytoy. At da kanyak ti susi ti kaha. Boss, mabalin nyo lata bilangan ti kwarta na pastrak. Talaga bilangak. Gapotanas ken, ayawat tayon kini madam. Ibatik da ito'y igam ko kan kalando. Kahit mo sawan mang ansong. Awan paltog mo sumango kadagiti pasurot ni Senyor Simon. Wen, gaputag pamarangak langan kadakwada. Kat patsiklawanay, nga awatan dak kas may sapasurot da. Aganad ka mang ansong. Wen, agan nadak para iti grupo tayo. Kan para kinyami. Nga iso ti kang runa na makagapo, nga ramitek ti kastoy. Antoy ti koleksyon ni lawas, madam. Yawat kun kada kayo, dahi ti abag. Nasayat. At damot lay ti bag, ti listaan, madam. Sige, Bart. Itad kung tumatan ti sweldo yo. Da kayo amin, apasurot mi. Ang giyaman kami, madam. Asino ka? Kananyat masapol mo. Boss, kayat ko ti sumrek kas bodyguard. Pangasyo, boss. Anya? Pangasyo, boss. Awatan da kuma. Agpakpaka si madam. Awan ka no ti master na sa bali. Panagkita, mabalbalin mat, madam. Nupay kasta, adda kada kayo ti pangadang. Tauray kayat kong awatan, no di umat kayat, awan maramida. Apay. Amom ka di ti agiggamit ti paltog, lalaki. Uwan, madam. Ta adamat paltog idi day di tatang ko. Nalainga ka pumaltog iti bilit, madam. Bart, kita no kabaulan na ti agbalin na kadwayo. Sika ti mangadag. Wen, madam. Anya ti aramidon ni Ansong, numakastrek, kas pasurot da dunya anita. Gagayem, di liwanad enggan, tituloy, tinobela tayo na pauluan. Maikanem, apilin! Nobela ni Virgie Paclay, direksyon, Jun Ributaso. Technical kan musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. Maikanem, apilin!